Ansuf yes-wen wansuf. Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-akini s lɛejlan, bac kan ad d-awiɣ le bilan i d-yeffɣen tameddit-akini, ɣef waḥed n ssaɛa-yakini tura, i d-yeffeɣ sɣur srabes le ministère de la Santé, i d-yeqqaren akkenni belli imdanen i yeṭṭaɛ waṭṭan-nni iwumi qqaren coronavirus, yessaweḍ ass-akini ar 986 n yimdanen, donc izad s 139 n yimdanen i yeṭṭaɛ waṭṭan-akini par rapport ɣer yiḍelli. Iḍelli, akken teẓram, llan 846, donc yeqqel ass-agi 946. Ayen diɣenni i d-yerran lwelha, ass-agi, nnan-d di lmezwir, fkan-d acifr n xemsa yemdanen i yernan wwḍen leɛfu Rebbi, meɛna umbeɛd yeqqel ccifr-akini, yeqqel ar 25 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, imi tura akkagi yessaweḍ 83 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-akini i yettucin tamurt-nneɣ, akken yettuci leǧnas merra. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, axaṭer nettheggi tadwilt ɣef 9, dinna ad d-nawi le bilan akkit général, ad nuɣal diɣenni ɣef kra n temsal, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ ɣef 9 d asawen, meɛna c'est pas un direct ouvert i wid ara d-issiwlen, winna ad t-neǧǧ imahat i wass n ssebt neɣ i wass n lḥedd, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ad d-twalim tadwilt ɣef 9, ma tebɣam, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc newwi-d s lɛejlan kan i d-newwi ayakini, nenna-yas ilaq ad d-nxebber belli yewweḍ déjà, donc, le bilan ɣer 986, mazal ciṭuḥ kan bac ad yaweḍ 1000 n yemdanen, ncallah ad iqerreɛ Rebbi lehlak-akini ur yerni ara kter. Ad d-nini kan diɣenni di lwilaya n Tizi Wezzu, yeffeɣ-d diɣenni kra n bujdid, tamezwarut yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen, u diɣenni rnan-d rebɛa n yemdanen i yettuci lehlak-akini, u 12 yeqqel-d résultat-nsen négatif. Donc, rebɛa positif, 12 négatif. D wakini i d le bilan n wass-akini, dima d tama n Tegzirt d Yiflisen, dinna i yeqwa waṭas weɣbel ɣef waṭṭan-akini, mbeɛd imi d-ḥeḍren yiwet n tenḍelt i tinna aṭas n wid i yuxmen, donc, i yuḍnen akkagi aṭṭan-akini coronavirus. Donc, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, u ad irḥem Rebbi wid yemmuten, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi tura. Qqimet-d, donc, i l'émission i twulfem, anda ad nawi kra les images, ad nawi kra n leḥwayeǧ, tameddit-akini, ad neqqim waḥed nnefṣ n ssaɛa yid-wen, anda ad d-twalim tamezwarut n bilan akini, ad d-twalim diɣenni kra les surprises i wen-id-nhegga, ladɣa les images n tmurt n Leqbayel, ma tebɣam ad tent-id-twalim. D waki kan ara wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.